ສະບາຍດີ ໝາຍເລກ HM16 ປິຍະດາ ຊົງຕົງນາວົງ ອາຍຸ 19 ປີ ມາຈາກແຂວງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ປັດຈຸບັນກຳລັງສຶກສາຢູ່ທີ່ສາຂາການທະນາຄານ ສາຂາການທະນາຄານປີ 2. Nyob zoo ntawm no kuv yog tus ntxhais sib tw tis daim zauv HM16 Pia Đà Sông Đồng Nam Vông, muaj hnub nyoog 19 xyoo, tuaj ntawm lub xeev Tuam Ceeb Vias Cas. Tam sim no kuv nyob tom kawm ntawv hauv tsev kawm ntawv tij siab ສະຖາບັນການທະນາຄານ ສາຂາການທະນາຄານ xyoo 2. Good morning, ladies and gentlemen. Number HM16, Pia Đà Sông Đồng Nam Vông. I'm 19 years old and I'm from Vientiane Capital Province. And now I'm study at Banking Institution, BRED Banking, the second year. Thank you. ເຈົ້າ ຂອບໃຈ.